Lungdamna Lai Siangtho John a lian 15, a neu 26 pan a lian 16, a neu 4 ciang. Pa kiang pan note kiangah kong sawl ding, Pa kiang pan a hong pusuak Palai ahi thuman thutak Kha Siangtho hong pai ciangin, amah in kei tangin teci a pang ding hi. Note zong a cil a kipan kei tawh omkhawm na hih uh ciangin, note zong a theihpih tecite na hi ding uh hi. Note in na puk loh nadingun hihte khempeuh kong genkhol hi. Amaute in kikhopna inn sung pan note hong hawlkhia ding hi. A taktakin note hong that mi khempeuhte in Pasian tungah biakapna nasem a a kingaihsut hun uh hong tung ding hi. Tua ciangin amaute in ka Pa theih lohin kei zong hong thei lo uh ahih manin tua bangin a hih ding uh hi. Ahi zongin a hun hong tun ciangin kong gensa hih thute na phawk kik nadingun tu-in kong genkhol hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.